Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fan blommen en fan bijen. Witst noch dat Bear Boeloe en Sipke en Wieke elkoar juster yn 'e bosk ynienen seagen? Ja! En Wieke moast gûle om't de blommen harren holtsjes net mear sjen litte woene oan har. No, no, no kin ik se net mear, net mear skilderje. En, en dat is hiel slim, snokket se yn har bûsdoek. En, en it, it is allinne mar omdat de bijen fuort binne. Se wie de bosk yngongen om Wikje te sykjen. Miskien koe dy har helpe. Dat fine Sipke en Bear Boeloe eins wol wat gefaarlik. Ja, in heks. Oh, dat is ommers hiel yslik. Oh. En Bear Boeloe hat it noch net sein. Of? Oh, oh jonges! Wat geweldich! Ropt Wieke út. In heksering! En dat is wier. Dêr, foar har, op it paad, is ynienen samar in heksering te sjen. Sjoch mar, it is in ring fan poddestuollen. Oh, oh, wat yslik. Ja. Oh. Oh, wat yslik, Bear Boeloe. Oh. Flústerje Sipke en Bear Boeloe. Nee, nee. Ik wit dat it in teken is fan Wikje. Ropt Wieke. Ik, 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 ik spring der sa yn. Oei, dêr giet se. En dan is se fuort. Oh, oh. Bear Boeloe en Sipke moatte der efkes goed fan slokke. No, wy gean mar werom, Sipke. Sjen hoe't omke Willem de saken oanpakt mei muoike Doet. En tegearre rinne se fuort. Mar dan, ynienen, heart Sipke wjukwapperjende lûden boppe har. Sjo! Ah, sjo! Ah, ik bin de boadskipper Kras. Ah! It is Kras de Krie. Wy bringe de bijen werom. Ah, want der binne wer sûne blommen. Ropt er bliid. Ah! Hé, Bear Boeloe, sjoch ris, dy fûgel wol ús wat sizze. Ropt Sipke no tsjin Bear Boeloe. Sipke, kom no mar, wy moatte wat dwaan. Mar ik wit ek net krekt wat. Hé, Sipke! En dan? Bear Boeloe, ja! Moatst no ris sjen. Hé, Sipke! Bear Boeloe, ja! Ja! Dat is Wieke har stim. En ja, se sit by Wikje de heks achterop de biezem. Dit giet moai, dit giet sa moai, ropt Wikje. Ja, dit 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 is hiel moai! Ropt Wieke. Goed folk, goed folk. Wy, wy, wy bringe de bijen werom. Hé? Watte? Echt? En dat is wier. Achter de bizen oan oh, fleane de bijen. Bear Boeloe sjocht it no ek en hy laket lûd. En Sipke en hy kinne Wikje en Wieke mar amper byhâlde, mar se drave wol achter har oan. Wêr binne dy blommen dan? Ropt Bear Boeloe noch. By omke Willem en muoike Doet! Ropt Wieke. En ja hear. Willem, Willem, even wat wetter jaan, leave. We moatte se net ferdrûgje litten, hoor. Us moaie nije blommen, seit muoike Doet leaf tsjin omke Willem. No, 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 nee, leave. Krekt as ús leafde. Ja, dy moat ek wolris wat wetter ha, sille we mar sizze. En dan ferdrûget se net. En de bijen? Ach ja, dy witte krekt wêr't se wêze moatte. En foar aanst lekker sliepe.